Мин аатым Сакина Айына Семеновна. Мин истаахтаахпын, мин куттан сиса тиитиллээччитэбин. Мин бүгүн эһиэхэ атыы уонна оҕус диэн остуоруйа кэпсиибин. Ай биирдэ таҥаа ыйыппыт, кыһыны уһун гынабын тус сайыны дуо? Атыы эппит, сайын уһун буоллун, кыһын туйаҕым тоҥоо эбэт. Оҕус эппит, кыһын уһун буоллун, сайын муннум хутуйа. Дьэ таҥара кыһын уһун оҥорбут, сайыны кылгас оҥорбут. Онуоха атыы кыыһыран оҕуһу муннуга тэппит. Оҕус үөһэ илин тииһэ түһэн хаалбыт. Оҕус муоһунан атыыры ойоҕоско кэйбит. Онуоха атыы үөһэ тэстэн хаалбыт. Онтон ыла сылгыга үөһэ суох буолбут. Онтон ынах сүөһүгэ илин тииһэ суох буолбут. Истибиккитигэр баһыыбалаан, аныскыга көрсүөххэ дьэрит.